Tunia hi episode 13 ini ngai diu ahi. Junpyo achedoh jou hin apa athi tan ahile, a company hi aman alah tei angai tah jeh hin news a hin akiso jeng tan. Jandi in jong news chu avet nom lou jeh chun TV athat tan, aloinu hin, "Lha gup lang hita a, iti dan a khatvei cha jong nahin call kha lou ham? Boi lheh jongle ahin call ding hi chu me," atin Jandi in, "Chingthei tah a um go hinte," atin ahile, aloinu hin, "Aloi ho toh abon uva numei dang adal le leu hinatah," atin, chupet hin tehsepu pa chu agalut kit tan. Aum lou khat chu athum kit tan ahile, Gaeul in, "Ipi bola chuchu laiya nahol ham?" ati kit in, tehsepu pa hin, "Na manager pa nakilol lhon e," atin ahile, amani hin anuisat lhon tan. Tehsepu pa hin, "Nasanga len donbut jet jet lhon hih in, gangtah in neh ding chu hin loidoh uvin," atin, asei bang chun amahon jong ahonpeh kit tauvin ahile, ama jong hin ane tan, adu lheh jengin, a an chu ane chai kei tan. Ache go tan ahile, Jandi in pam lang go aju in, hijeh chun satin nachoi lou toh, hiche kichoi jin lang nahung kit phat le hin le choi jin, atin. Tehsepu hin, "Kavet chen in Lotus toh nakilou ve," atin ahile, Jandi in Lotus atin alungdong kei jin, tehsepu hin, "Lotus hi ibola bon lah a pah ham ti nahet nam? Kahung kit tokah dinga lesson kape ahin, hiche hi nana holdoh ding ahi," atin ama jong achedoh tai. Jandi te inkon joh ding thil hi akhui tauvin, anaopa hin, "Hiche lim hi Junpyo toh akilou e," atin ahile, anu in, "Akilou mong mong poi," atin, Jandi jong a room a alut in, Junpyo in khi apeh chu aladoh in, athil khui u Junpyo toh kilou e ati pen na chun a-osah in, Junpyo tobang khun ahoupi in, "Space a che le nahi pon, khatvei cha jong nahin call thei lou ham? Nahung kile phat phat le namai khah ding ahi," atin, alunghel man chun Junpyo in message ahin thot chu aveve jengin ahile, call khat hi ahung chet in, agah lah ahile, apa interview ana chena ho khat hin natoh amu tai ti ahin seipeh in ahile, ama jong akipah val in anu le apa koma chun aga sei tan. Apa hin akihoupi in jing pung 8 le hung ki report in ahin tiuvin ahile, amaho inko jong hi akipah lheh jeng uve. Jihu jong music teacher in ana pang tan, ama jong class kichai ahung pot in ahile, Jandi nun jong na ana toh glass athih pet tah ahin, ama jong anung lhuh in ahile, Jihu hin ana manchat in, ama hin Jandi nu ahi lam hi ahepoi. Achedoh tan ahile, Jandi nu hin hoi asa val in ave mangjal tan. Jandi pa hi aga chen, "Ibola laiya chu nading dan ham? Thilha khat toh namu ham?" atin alungdong kei jin. Jandi nu hin, "Milim kisem thu ahinge kiti hi atahtah ahi bouve," ati tai. Jandi jong twijap hi hatah in ana kithem chu in ahile, adah anat jeh chun ajap thei tapon. Jihu aga chen, "Kaidoh ding," atin ahile, Jandi adah anat jeh chun akhut ape thei pon. Jihu in, "Hospital a nache lou ham?" atin, Jandi in, "Kachen, ima vang ati poi ati ve," atin, ama hi ache lou chu kache e tia a-im ahi. Jihu in Jandi chu piano room a chun apuilut in, chair khat a chun atousah in, amai a chun camera fit abol in, "Tuhin thu hin seitan," atin ahile, Jandi in, "Ipi kasei ding ham?" atin, Jihu in, "Junpyo koma nasei nom nom seijin. Hiche hi ama kom alhunna ding lampi aume. Apa thi jou a pat in aki contact thei tapon. Ahin tu chung vang ka contact got teitei ding ahi," atin, Jandi in, "Kintah nahin gon jeh hin imacha sei ding kahepoi," atin ahile, Jihu in, "Hin sei pan tan," tin camera chu on abol in, ama jong aning khat na chun aga tou tan. Jandi in, "Hitobang ho hi kabol thei poi," atin, ahivangin camera on ahi phat chun ama jong ahung kiging tan, sei ding ahet lou manin, "Kathusei hi najah thei jem? Nachedoh jou a pat in nang kagel gel jengin, chujong chu ikinah hun bouseh hi kageldoh jin, hiche chu kageldoh phat le kei jong kakipah lheh jin, kanui nui jing ji e. Nang jong naumna a nadamdam na chun na," tin alhi apot in, "Itile nahunga neihung kinahpi kit ding ham?" atin, akitim tin vang chun akitim lal in alhi apot in ahile, Jihu in alhepna ding chun piano ameh in ahile, Jandi hi akoma aga touvin, piano chu ameh khom lhon tan. Junpyo umlou kah a hi Jihu in Jandi hi phatah a akivoppi ahi. Gaeul hi Yijung koma aga chen ahile, Yijung hin leibel ana semin ana lunglut lheh jengin, Gaeul jong ading den in thipbeh in ave in ahile, Yijung in, "Kahoi lheh ham hitia chu neivet, hitia hi kaum phat le numei hon imu vai le eidei cha jiuve," atin. Gaol akilep in, thu khat seiya hung kahi bouve atin ahile, Yi Jung in, Jandi le Junpyo thu ham atin. Gaol in jong, henge atin ahile, Yi Jung in, ka pasal ding pa ka nga nga ding ahi nati chu nalung nakhel nailou ham atin, Gaol in, kahung natoh akibang lou beh khat nasei je atin, Yi Jung in, Junpyo hi Jandi dinga ahinkhoa a partner hi mong mong ding hinam? Nangin natahsan mana Jandi chunga apply nabol e atin ahile, Gaol in, ipi kasei je atin, Yi Jung in, kei hileng vang chiphat chu kamanchah a kasoulmate ding hi kahol ding ahi. Hitabang thil aum aumlou jong hi kahechen poi atin ahile, Gaol in, kahung da hitale phalheh ding ahi. Nasei vanga hitabang hi nangin jong natahsan hi chu na. Nahetdoh lou vanga nahinkhoa hi lungsetna dihtahna nanei maithei ahin. Hitabang lungsetna dihtah hi umji mong ahi. Aume ti hi natahsan chu na atin ahile, Yi Jung in, kahina jouse hedan danin um hih in atin, Gaol in, tunia kahung khah hi aphalheh jengin ipi hile, Jandi thu hi nidang le kihou tate tin achedoh tai. Nikhat tehsepu pa hi Jandi te restaurant a agache kit tan. Aneh ding ho chu aven, achuti seiset jeng tan ahile, manager pa hin Jandi teni koma nangnin jong try bol lhonin atin, chuphat in athil hon chu amanin jong ane lhonin ahile, nehthei chu adu kei lhon tai. Tehsepu pa hin, Jandi koma homework kapeh chu nabol nam atin, Jandi in ahet phat talou phat in kiphat lam manin amo nuisat e. Chupet hin Jihu in phone ahin bol chet in ahin kou tan ahile, ama jong hin gangchel in akigong in alhaidoh jel tan. Tehsepu pa hin Jandi umchan chu aveve tai. Jandi restaurant a pat agapot na ahile Jihu hi ana um in. Jandi in ibola tutah a hung nahim atin, Jihu in, mun khat nachena ding aume atin ahile, Jandi in hoilai a am tin alungdong kei jin, Jihu in, nalhun phat le heta nate atin, car sunga chun hung lut in tin alutsah in, chupet hin tehsepu hi ahung potdoh in, Jihu teni jong chu achedoh peipei lhon tan ahile, tehsepu pa jong hin agal vetvet e. Jihu in Jandi hi hospital a ana pui jin, ama natna anei jeh hin test ima jouse hi abolsah tai. Ahung potdoh hin doctor pa hin nadah hi aha nat lheh jengin swimming ho jong nabol thei talou ding ahi atipeh jeh hin alungnom mo in, adan hi Junpyo ana huhdoh petna akisuhkhahna jeh a chun ahi dan ahi. Swimming pool a chun achen Jihu in anung hi ajui jui in, ama jong aning langkhat na hin amo touvin amo vet tan ahile, Jandi in, kamel hoilou, ka smart lou, chuteng le sum kaneilou jong abonin kahesoh kei jin. Ahin thil khat seh seh vang hi mi jouse sanga kadei khat aume. Chujong chu kathanop jeh a phatah a kihambol tah a kabol ahin. Ahin doctor pa in chuchu bol thei tapon nate, tui hi najap thei talou ding nahi atin alungnom mo in. Jihu jong chu akoma chun agatouvin agalhem tan. Jandi in chuchu kabol lou ahile, tua kipat a hi ipi mong mong kabol ding hitam atin alhiso in ahile, Jihu in, nabol thei khat nathah hol ngai ding ahitai atin, Jandi in, nangin music nanei jin, Ubin le Yi Jung in la a-inkote business hi amanin akilah lhon ding ahitan, mi jouse in alhunna ding lampi ajot soh kei tauvin, ken tua hi ipi kabol mong mong ding hitam tin alhiso in ahile, Jihu in alhemin alhi chu athehpeh in. Keiman nakithopi nang kate, ipi nabol thei ham ti chu einin holkhom nate atin. Hitia asei phat chun Jandi jong chu akipah in ahivangin alhiso soh jenge. Jihu in a in a hin apui kit tan. Kaneo laiya accident kato u jong chu kei jeh ahi bouve atin ahile, Jandi hi alungdong kei jin. Jihu in kei hi anung langa katouvin kakichem lele in, kapa gari tolpet chun amit kasip peh in ahile ka accident u ahi. Mi seidan a kei eihuhdoh nom lhon jeh a chu eikolchah kheh lhon dan ahin. Asei u le kahindoh jong hi kidang mong mong dan ahi. Chunikho a pat chun kapu jong ahung kile tapon. Atupa khat in achapa katha jeh a hi hung kile lou hitante atin, Jandi jong chu athip chet in Jihu in, ima kahilou petna So Hyun in kakhut atoh a, ihung kithopi a, ihin kithah patsah kit ahi atin, Jandi in alim kilahna lhon chu agal vet in, ama jong hin sei ding ahepon athip chet kit tan, Jihu in, So Hyun in ibolna banga chu ken jong tua hi mi lhahsamna kakithopi phat ahi e ati tai. Jandi in alhun hin swimming abol thei talou ding phat hin swimmer pa lim akitah ho chu abon in aladoh soh kei in box a aheng tan. Room a pat in aga potdoh in ahile anu ho hin natoh toh film vet ana kop uvin. A film hi avet na ahile ama thusim toh akitoh chet in ahile ama jong gangtah hin alheidoh jel tai. Jing hin anatohna mun a a bank account a sum ijat um ham tin akhol in, alhom phat hin ama jong a manager pa koma chun ache in, kalo hi advance a neipeh thei ding ham ati in ahile, aloinu hin, ipi ti ham napa in boina ato kit ham ati in, Jandi in ahipoi, thil khat a dinga kangaichat ahibouve ati in ahile, Gaul hin ijat nadei ham ati in, Jandi in dollar 2000 kadei je ati in ahile, aloinu hin hijat jat chu ipi din nati ham ati in, Jandi in lenna ticket kakikah ding ahi ati in, aloinu hin Junpyo koma nache got dan ham ati in ahile, Jandi in jong henge tin anuijin. Manager pan kape nom lheh jengin ahivangin hiche kathilsem hi kajoh lhah louva ahile kapeh thei lou ding nahi ati in, hiche athilsem hi Jandi le Gaul hi joh ding hin anganse in, amaho jong hi dukan mai a atoupi ding hin ahung kihou tauve. Dukan mai a chun adinpi lhon in ajoh lhon tan, lampi a asuhche atouche ho chu akou lhon vang hin koimachan achohpeh lhon poi. Jihu ho loi jong gari a pat chun ahung kum uvin, Gaul teni in jong agalmu lhon tai. Amaho loi hi nehthei johna aga ding uvin ahile, amaho din jeh chun nehthei chu ajoh lha pai tauvin, asum hi Yijung in Jandi koma nangin simin ati in, Jandi in sum chu aven, hijat imu diu hi tah jong katahsan pon, chujong hi kachanga kamu ahipon, ikitho jeh uva imu u ahi, sum hi ken kakikoi thei ding ham ati in ahile, Wubin in henge kikoi jin ati in, Yijung in tuni chu keihon jong nom kasa soh kei uve ati in, Gaul in ipi bana hung bol u ham ati in ahile, amaho jong hi akiveto uvin amoh nui tauve. Jihu in kanung u nahin juina ding khat aume ati in, amaho hin athanop nopna ding chun swimming pool a chun apui uvin, Wubin in hung kipan tan ati in ahile, Jandi jong chu tui a chun achom lut in, ama jong hi akhut nat sasa chun tui chu ajap tai. Aumchan chu Gaul hin apona in alhisoh in ahile, Yijung in ahanky chu alhi thihna dingin ape tai. Jandi in round ijat ham khat tui ajap chai hin, Jihu in akaidoh tan ahile, Jandi jong akipah lheh e. Jandi lungnop domna ding chun Jihu ho loi in award peh ding tabang khun, swimmer Jandi hi retirement ahi ding program hi iman ding u ahi atiuvin, amahon jong award khat kapeh ding nahiuve ati tauvin. Wubin in athil kijih chu ahin sim lha tan, chujouvin Jihu in award chu ape tan, Jandi jong chu akipah lheh jenge. Yijung in thil khat akichai ahile, thil thah khat hung kipan ding ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi ati in, Wubin in Macau a Junpyo koma che in lang gabol chah in ati in ahile, Jandi in kipah tah in henge kache ding ahi ati in, aloinu hin damsel in gache in tin alhadoh tai. Jandi hi Macau airport agalhung tan, airport mai a taxi pa chu ijat nalah ding ham ati in ahile, taxi driver pa hin dollar 17 ati in, Jandi hin akhuh na ahile, amaho sum toh chun tam asa lheh jengin, aman jong themkhat hi anil tan ahile, driver pa hi anom pon, adalhah got phat hin, Jandi in khongai tadih in ati in, ama jong hin peh ding ati ahile, tam asa lheh jengin, chupet hin bus khat hi ahung lhai phei chet in ahile, che amu phat chun aman jong a bus chu adal tan, taxi atou sangin tin bus joh chun atou tai. Bus chu mun khat a hin akinga tan, mi ho jouse jong ahung kum tauvin, Jandi jong chu ahung kum tan, a luggage toh chun Junpyo umna hotel lang chu ajon tai. Ama jong hi amun chu ave lele in alungdong kei jin, hiche ho jouse hi Junpyo a dan ham tin alungdong kei tan, akenga ache phei phei ahile, gari ahung phei chet in asunga hi Junpyo tou ahi. Junpyo hin amu pon, a car a pat chun akum in ahile, Jandi hin agalmu in, ahivang hin Junpyo hin amu lou jeh chun hotel sunga chun alut pei pei tan. Jandi jong asunga chun agalut in ahile, security teni hin lai hi VIP ho bou lut thei ahi tin ama lhon tan. Jandi in Junpyo min aphah vang chun security teni hin alutsah nom lhon tapon, Jandi chu ada sasa in akaidoh lhon tai. Aman jong upai anei lou phat hin apotdoh tan, lampi dunga chun avah lele tan. Mun khat a hin lungdong tah in akingaiton atouvin ahile, Tol a chun lekhabu khat hi amun, aman jong alekhabu chu ala a avet na ahile map ahin, akipah kei jin. Map chu aven, bazar sunga chun ahung vah lele tan, bazar lah dunga nehthei kijoh ho chu ahin ban neh neh tai. Anunga hin pasal khat adingin, asakhao sunga a purse chu ana gudoh tan. Numei khat hin amu phat hin guchapa chu a elkelep a amanin, phatah a kasei pet hin a purse hi nungpeh in ati tan. Jandin jong Korea mi nahi ham atin, gangtah in aman jong a bag chu avet na ahile a purse chu amu tapon. Khatnu hin a purse chu alahpeh na ahile Jandin amu phat hin kei a ahi atin. Amapa hi gucha ahi tin apeng peng jeng tan. Khatpa hi gangchal in akitomdoh in Jandi chu chema adoi tan. Khatnu hi mi bolthei tah hiding dan ahi, bodyguard jong anei jin, a bodyguard ho koma chun ima bol hih uvin atin a bodyguard ho chu akhamin. Guchapa koma lhadoh in, mi thil nagu in tun hostage a nakoi kit e atin. Khatpa hin potdoh in atin ahile numeinu hin, chance kapeh nahi, kathusei ngai jin atin. Guchapa chun potdoh in atin apang tete jin ahile numeinu hin, injo phat le kei neihin moso lou ding ahi atin Jandi koma, khat ni thum kahin ti ding chuteng le akhut pet in lang hung jamdoh in atin, aman jong khat ni thum aga ti tah hin Jandi in akhut apet in ama jong ajamdoh tan. Numeinu bodyguard mi khat hin guchapa chu avolhu tai. Khatnu hin a purse chu Jandi anungpeh in, hungin chedoh tahite, eikimat khah hon ahile eini dinga phalou ding ahi atin, akhut a chun akai jin amaho jong ajamdoh tauve. Jandi in gamdanga Korean mi mama ikimutopi le anop dan kahedoh e atin, a bodyguard ho hin guhthim chan anunglhon chu ajui tauvin. Khatnu hin ibola Macau a nahung ham atin ahile, Jandi in mi khat hola hung kahi atin, khatnu hin, nadongmapa nahung hol dan ham atin, Jandi in, nuisesuh in hitabang thim chu atin ahile, numeinu hin, ipi hile kanung hin jui in tin alheidoh tan, Jandi in jong anung chu ajuiyin bazar a chun ahung vah lele lhon tan. Lampi panga nehthei kijoh ho jong chu ahin nepa lhonin, chujouvin ahung vah lele lhon tan. Numeinu hin, ikimuto hi anom lheh jenge, kei jong che tange, tin achen ahile, Jandi hin akhamin, namin ipi ham atin, khatnu hin, Jae Kyung ahi, tin ache peipei tan. Jandi in amin akisei vang hin khatnu hin ajahpeh tapoi. Ama jong akinungle in bus station a chun bus angah kit tan. Bus khat ahung lhungin, bus sunga chu tourist ho hi hung tou dan u ahi. Hotel sunga alut phat u chun, aman jong guhthim cha in hiche tourist ho loi nung chu ajuiyin asunga agalut tan. Asung chu avet na ahile thupi asa valin, hiche hi hotel hei houin ham tin ama le ama chu akihou tai. Agavah lele ahile asunga chun casino umna mun khat na chun agavah lut in, chujouvin shopping mall khat na jong hin agavah lut kit tan. Chena ding ahet lou jeh chun a luggage toh chun avah lele in ahile, mun khat na hin Junpyo le numei khat ahung kilhon phei chu amun, Junpyo chu avet na ahile akipah sel in, numeinu toh hin aki close lheh jeng lhon e. Hiche amu phat chun Jandin jong nopmo asa in thipbeh in achedoh in ahile, numei khat toh hin akitat ton a wine chu asongkhol a aman in ape na ahile, Junpyo akihei chet in, avet na ahile, Jandi chu agalmu tan. Jandi in eivet nam tin ave in ahile, Junpyo hin ave pon, midang ho toh hin akihouvin. Chuphat hin Jandi jong hin nopmo asa in amun a kon chun achedoh in, toilet sunga hin agalut tan. Junpyo in eihin mu jongle kei kahi lam ahet lou ahi, ajeh chu Macau a kache ding lam hi ahet lou ding ahi, atin, tap chu a on gon ahile a on thei pon, anahna in ahin ki on doh in, asongkhol anen chu akisuh theng tai. Secretary pa hi Junpyo koma chun agache in, naphat hinam, atin ahile, Junpyo in ipi thu a em, atin. Secretary pa hin Jandi ana mu dan ahin, Jandi min chu apha in ahile, Junpyo hin thuchom beh in ahoupi in, JK Group te chu itih le hung lhung ding u ham? Thil hi akisuh lou ahile kanu in eitha tete ding ahin, hijeh chun phatah in nangin hin vekol in, ati tan. Imacha hephalou dan khun nuisiuvin achedoh e. Jandi hi mun khat na in bahara hol dingin ache phei jin ahile, chapang khat hin amu phat hin, aman a kiman thei ahi, atin. A luggage chu alahpeh in, kanung hin jui in, ati tan. Jandi jong chun imacha hepha louvin anung ajui tan ahile, chomkhat jou hin chapang pa hin a luggage chu achoi in ajampi tan, Jandi in jong anung adal in, kham in atin ahile, chapang pa jong chu mun khat a akikham in, Jandi in, nang tobang bang nao pasal khat kanei ahin, phatah a kasei pet hin kathil chu neihin nungpeh in atin ahile, chapang pa hin adeidei hin ahou tan. Jandi jong alunghang thim in ache jel in a luggage chu aga kilah ahile, anung ama a hin pasal ijat ham khat hin ahin um tauvin. Mi khat hin aga tham gon ahile, Jandi chu akicha val in, aning khat a hin atouvin, Junpyo min chu akouvin, apeng tan ahile, chupet hin khat holoi hi ahung kivo lhu in, koima dang hilouvin, F4 holoi chu ana hi uve. Amaho loi in jong hiche mi phalou ho chu aban voh lhuh tauvin. Chapang pa in Jandi luggage chu anungpeh in, amaho jong akicha behseh uvin jam tin ajam tauve. Jihu Jandi koma chun aga che in, hitia nakah kah ding hiba kahetsah pehpeh atin amitlhi chu athehpeh in. Jihu holoi amu chu Jandi akipah lheh e. Ijung in Junpyo hi phone abol vang hin aphone hi alahpeh pon. Junpyo hi boi momong dan ahi bouve. Lai a i um vang uvin i hung kimupi thei pouve atin Woobin in. Ahilouleh alunggel hi pilhing momong hitante tin atot in Jihu in. Pa thi i hetsoh kei ding u ahin alunggel pilhing jongle akannatna aumpoi atin. Woobin in F4 ahi talou hi nommo kasa in tua ama la Shinhwa Group neipa hita atin ahile. Yijung in Jandi koma, nang la, Junpyo toh nakimuto am atin, Jandi in, kakimuto lhon naipoi. Boitan le lunggimtan hile akilom e atin, amu chu aseidoh pon, Jihu in. Achutile aboi le alunggim chu ipi ti nahet ham ati phat hin, Jandi hin seiding ahet lou phat hin, kalunggel kasei ahi bouve atitai. Yijung in ipi ti jongle ikimuto teitei dingu ahin, chukah hin eiho jong gakihui lhau te atitan. Junpyo akimupi kah u hin amaho jong bazar a chun avah lele uvin, Jandi chu akivoppi uvin, Jandi in jong nom asa lheh e. Alangkhat a Junpyo chu la a business thu jeh hin aboi lheh jeng tai. Tunia episode 13 isei u hichan hin ana chai taute.